alvenis kaj vidis tiun mapon kun ŝildo de la vojo, kiun ni volis fari, sed estas skribita en la germana: "Karaj promenadantoj, atendu, tute nuligita, vi ne rajtas iri ĉi tien, ĉar homoj laboras en la arbaro kaj povas esti danĝera." Do, dankon pro via atento kaj bonvenon. Do, kion ni faras nun? Do, unue ni, kiu pretigis tion ĉi, kiu estis ankaŭ trankvila, amuza ktp, ŝajne ploros, sed trovos solvon. Estos eĉ pli trankvila ol ni pensis, ĉar estas en malpli da spaco. Bonvenon al Esperanto Senlime. La senlima parto. Ĉu ni? Jes. Bonan matenon. Bonan matenon. Estas en Weißkirchen, en Saarland. Ho ve! Saluton al ĉiuj. Ni estas en Weißkirchen, en Sarlando. Ni nun volas ekiri al la naturo. Mero. Kaj por la daŭripoveco ni piediras. Malkiel ĉiuj aliaj, kiuj decidis preni la aŭton por veturi 2-kilometran vojon. Nekredebla. Kompreneble, ni ne volis eĉ plu detrui nian medion kaj la naturon, kaj pro tio ni decidis, ke ni marŝos tion, ni ne prenos la aŭton. Ni volas savi la planedon. Do ek ni iru. Ek ni iru. Ek. Ĝis poste, aŭtouzantoj. Do vidu, kiu ĵus preterpasis nin. Ho ve. Jes, do, ŝajnas, ke estas forestaj laboroj, kaj pro tio ni ne povas. Saluton, Carlos! Kial vi ne iras aŭte al la komenco de la defio? Ni iris aŭte al la komenco de la defio, kaj estis tie. Sed bedaŭrinde ni ne scipovas la germanan, ni ne povas malrespekti, ke ili nun rekonstruas la parkon aŭ io tiel, metas pli da betono, mi ne scias, kaj tiel estas fermita la parko. Do, ni devas trovi alian solvon. Estos malpli da promenado, estos iu bestoparko apude, kaj ni vidos bestojn. La tago komenciĝis kun neatendita ŝanĝo en la plano. La vojo, kiun ili volis fari, estis parte fermita, sed tio ne malpermesos, ke ili iru eksteren por promeni en la arbaro. Rafał, diru nin, kio ni faros hodiaŭ? Ni iros al arbaro por fari defiojn kaj identigi diversajn plantojn kaj fungojn. Mi ne scias pli. Do, hodiaŭ ni havas ege interesan defion. Ni devas foti pli multe kiel eblas la diversaj plantoj kaj arboj, bestoj. Kaj ni havas bingo. Ni devas foti la aferoj en la kolumno kaj en la vico. Kaj ankaŭ ni havas la defioj. Mama, mama, volas veturi kaj vojaĝi senpage. La plano por tiu ĉi ludo estas, ke la partoprenantoj ĝuu la naturon kaj zorgu pri sia mensa sano, dum ili faras etajn, trankvilajn defiojn. Do kiom da rubaĵoj ni jam havas? Nun ni havas 10, do ni faris la taskon. Bone, vi komprenas. En la mondo venis nova sento, tra la mondo iras forta voko, nun de loko. Ni promenas en la arbaro, jen Fajro, jen Emerson, jen Legolas, jen Mangirdas, jen Benedikto. Ĉu vi uzas Benedikton por viaj defioj? Ne, ne diru tion. Vi timigos ĝin. Pardonu. Ŝajnas kiel Benedikto estas ŝatita de ĉiuj. Meze de la naturo eblas trovi bongustajn kaj precipe senpagajn manĝetaĵojn. Bongustega. Jes. Ŝnuraĵo. Oh, tre inteligenta. Ĉu vi vidis ĝin, Jaime? Ne. Oh. Ege litove, ege balte. Stylish. Seimo nariai, Dėkoju ir jums, žemdirbiai ir žvejai. Tad sakom, ačiū, kad žiūrėjot, atleiskit, kad ne taip. Mi trovis. Kaj en Badajoz tio estas. Mi tute ne scias. Cabbage. Trifoliaĵo. Ne, ne estas trifolia, estas cabbage de kuniklo. Mi esperas, ĉar gustas kiel ĝi. Do, unu por vi, publiko. Oh! Mi ne estas kuniklo, sed ĝi gustas sufiĉe bone. Jes, tiu ĉi ŝtono aspektas tute kiel kamerao, kaj jen Mangildas kaj Legolas. Jes, eble estas kamerao de granduloj. Ĉu ne? Eble ĉi tie ni trovos ege specifan specon de granduloj, kiuj lasis sian malnovan kameraon. Ni iras al besta ĝardeno, espereble. Kaj ni mankas fakte fari pli bonan foton de fungo. Kaj ni devas trovi kokcinelon kaj kolombon. Kaj ni havos bingo. Kaj ĉi tie estas tre bele. Kato, kato. Wow. Tre, tre malbela. Mi ŝatas. Tre malbela. Mi ŝategas ĝin. Kion vi faras, Mangildas? Mi pretigas la arboafiŝo. Kiom bele. Eĉ nevidebla, laŭ mi. Espereble spektantoj vidos kaj ĝuos. Saluton. Jes. Do ni estas torturante paperon. La papero jam estas torturantita arbo, ĉu ne? Jes, estas ege sufera cirklo. Estas ege stranga, fakte. Kaj nun ni rememorigas al la papero, ke iam ĝi estis arbo, kaj ke iam ĝi denove estus arbo, eble, ĉar kiam ĝi putros, ĝi revenos al la tero, kaj ĝi renaskiĝos. Tial ni metis la violkoloran por montri la spiritualecon de la cirklo pri mortigo kaj renaskiĝo. Ĉu violkolora estas simbolo de la mortigo? Ne, ne de mortigo, sed de spiritualeco, ĉar estas la miksaĵo de ruĝa, do esence vivo, sango, ktp, kaj blua, kio estas la ege ĉiela afero. Ĉu ankaŭ vi, kiam vi estis infano, vi havis tiajn librojn, kie vi devis ankaŭ kolorigi, por ke princinoj aperis? Ne, vi ne havis tion? Mi ne ŝatis, sed kelkfoje. Kun la ciferoj? Ne, ne kun ciferoj. Fakte same, vi devis nur kolorigi kaj kun iom da reliefo, mi ne scias kiel oni diras tion, estis aferoj, kio aperis. Bone, ni rigardu. Tio estas arto. Jen. Perfekta. Kaj nun ni trovas sovaĝan estaĵon, kiu nun frotas arbon. Estas ankaŭ aliaj partoprenantoj tie. Ili volas scii, kio estas fago. Jes, mi volas scii, kio estas fago. Ho. Bedaŭrinde ankaŭ ni ne scias. Severia kaj Mangirdas trovis kaŝitan trezoron kaj nun ili lasos etan mesaĝon de espero por la estonteco. Simple venis en direkte. Mi lasos la Esperanto-apon. Nomo. Kaj la tempo estas, eble mi skribas la tagon. Estas 7-a, 7-a 26, el la jaro 2023. Nu, estas preskaŭ nevidebla. Jes, mi aldonas grandan Esperanto. En la mondo. Bone. Esperanto. Bonege. Mi ĝojas. Alia grandulo forgesis sian malnovan kameraon meze de la natura vojo, kaj ĝi kaptis tiun tute spontanean filmeton de homoj marŝante kaj parolante pri kiom grava estas la paco, la solidareco kaj la konservado de la medio. Wow, aesthetic. Kio okazis? Ne! Kio okazis? Ne estas pli da arboj. Kia fekaĵo oni faris tie? Mi certas, hispanojoj faris tion. Jaime, calla. Ni promenas en tiu ĉi vojo. Jen amiko Mangirdas. Kaj mi hazarde vidas ion. Ĉu vi vidas, kio estas tie? Mi ege scivolas, do ni iru kaj kontrolu. Ĉu vi vidas, Mangirdas? Ah, jes. Estas iu ligna dometo en la arbaro. Kial? Eble tie ni trovos geokaŝaĵojn. Iru, vi promenu unue. Oh, wow. Ĉu ni iru ene? Jes, certe. Ĉu vi trovis? Jej, ni trovas! Mi iras tien, mi iras tien, mi iras tien, mi iras tien. Jes. Mi filmas nun, mi filmas. Oh, arboj en mia hararo. Okej, ni havas geocache. Kaj pingveno. Kion vi faras? Frotaĵon. Estas alia defio, sed mi ne scias kiel fari, fakte. Ĉu mi faras bone? Jes. Ĉar preskaŭ ne videblas. Estas iom malnova. Sed ne multe da homoj eblus esti tie. La unua teamo, kiu atingas tiun ĉi, povos tranokti trankvile sub tegmento. Ni trovis la aliaj teamoj, fakte ni iris ĉi tie kune. Sed ni ne salutis, do saluton! Ĉu estas por mi? Jes, por vi! Dankon! Kaj ankaŭ unu por vi! Dankon! Ĉu ni povas manĝi tion? Ĉu estas manĝebla? Laŭ mi ne. Manĝu, manĝu. Provu, provu. Laŭ mi ne. Sed estas la violaj floroj de viola teamo. Adamo bone komprenis, kion fari kun la floro. Vi aspektas bona. Bela. Dankon. Dankon. Kun niaj floroj. Povas espliki, kion ni vidis. Ŝajne estas abelo aŭ vespo, verŝajne. Sed estas sufiĉe malfacile filmi abelon. Mi simple filmos vin kaj esperas, ke jes. Mi neniam aŭdis. Ĉu vere? Ni kantu 10 bovinoj kune. Unu bovino muĝas mu, du bovinoj muĝas mu mu, tri bovinoj muĝas mu mu, kvar. Okej. Ĉu vi vidis? Okej, wow. Bone. Okej, bone. Ni havas skribi nian nomon. Wow, okej. Bone. Ĉu vi havas logo? Jes, ni havas. Ni devas lasi esperantaĵon tie. Ah, do. Jes. Fajremo. Eble lernu Esperanton ĉi tie. Okej. Lernu Esperanton. Ne forgesu la akuzativon. Ah, Esperanton, jes. Kia dio estas? 26-a. 26. Okej. Bone. Ĉu vi volas skribi Esperanto sennime? Jes. Ĉu vi vidis? Jej! Do, vidu, kion ni trovis. Ĉar ni ankaŭ devas trovi fungon, ĉu ne? Ni diru, ke kalkulas kiel fungo. Fakte, jes. Do, ĉu pensas vi, ke tio estas fungo? Laŭ mi estas fungo. Se vi pensas, ke ne estas fungo, aŭ se vi pensas, ke estas fungo, skribu en la komentojn. Sube, ne, da, sube, tie ĉi. Kio estas la ideo? Do mi vidas tie, tie estas Jordi kaj Jaime. Mi ne scias, kiel ili alvenis al la ĝusta Weiskirchen. Jes. Sed ili jam estas Sed ili jam estas ĉi tie. Kaj ni devas saluti ilin. Jes. Bueno, Jordi telefonas. Sabe? Sí, bueno. Saluton! Ni renkontiĝis Emerson. Kaj Aranea. Kaj Aranea. Kaj Ugne. Kaj Ugne ankaŭ. Kiu estas for. Kaj ni decidis promeni ĝis ia lago kaj fari kaj kanti pri bovinoj tie. Oh, jes. Mi ŝatas. Ĉu estas strange? Jes. Fek! Kaj la buŝo grandan langon. Dankon, dankon. Bele kantita. Do, ni devas trovi Kneipp-naĝejon kaj fari ĝin tie. Kie estas tiu naĝejo? Mi ne scias. Temas nur pri la piedoj, mi pensas. Ah. Jes. Ivanta, ĉu vi scias kiel diri hit en la senco, ke neniu de la tiuj aferoj hitis? Kolpis min. Ne falis. Ne falis? Ja, ne. Falis. Saluton. Do, nenio faris nin. Do, tre amuza. Nun jes. Wa, wa, wa. Ah! Jen vi havas la ĉiusemajnan dozon de krokodilado de viaj plej amataj katalunoj. No, no. No gravas res. No, yo pensaba que esto fue una broma. Bro, no. Saluton al ĉiuj. La aliaj estas ankoraŭ tie. Mi ne scias, kion ili faras, sed ni nun iras al la besta parko, ĉar mi jam ne plu volas. Estas, ĝi estas plena. Homoj stangas. Wow. Estas iom strange, ke nun ni estas kontentaj de trovi urbaĵon. Metrie ne. Do la defio estas trovi 10 pecoj de rubaĵo. Jes, kaj ni gravas tri. Ni trovis. Do, la defio estas trovi 10 pecojn de rubaĵo. Jes, kaj ni jam trovis tri. Jen la kvara. Laŭ la reguloj devas esti almenaŭ 1 centimetro, sed mi pensas, ke estas eĉ pli. Jes. Do, jen la rubujo. Tie. Jes. Tiel aspektas niajn rubaĵojn. Tie estas Emerson kun fajro. Do, ni havas entute unu, du, tri, kvar, kvin, 59 rubaĵojn. Do, 59. Ni trovis alian teamon. Ĉion bonan al vi! Ĉion bonan al vi! Ĉion bonan! Kara Jentel kaj Sofia! Ĉion bonan al vi! Saluton! Ni kolektis jam kvin, ses koloroj de la ĉielarko. Ĉielarko. Tio estas, ni pensas, ke estas blua. Se jes, ni havas ĉiujn ses koloroj. Kio estas tio? Estas iu blua organismo, mi pensas. Do jen la koloroj de la ĉielarko. Tio estas flava kaj jam estas sufiĉe da verda. Kaj fakte estas ruĝa, ĉu tio kalkulas? Mi ne scias. Mi ne certas, kiu koloro estas, sed eble ankaŭ estas en la ĉielarko. Rozkolora eble. Do kion pensas vi, karaj spektantoj? Kiu koloro estas? Skribu en la komentoj. Certe estas oranĝkolora. Ni diru preskaŭ blua. Kaj estas interesa, ĉar mi ne scias la vortojn Esperante. Estas Pilz kaj Alge, do estas fungo kaj algo eble, kiu kune vivas simbiote sur tiu arbo, sen iel ĝeni la arbon. Estas ege interesa kaj kutime estas signo por bona aerkvalito. Kaj tie ĉi estas multe da ili, kaj ili ankaŭ havas ege bluajn partojn foje, no? Kaj tie ĉi eĉ estas sufiĉe blua. Mi pensas, ke en la filmo eble ne tiom bone povas vidi la bluecon da ĝi, sed kredu min, estas sufiĉe blua. Kaj jen David kun besto. Vidu, kiun ni trovis! Ĝirafon! Saluton! Ĉu ni kunprenu? Kunprenu. Metu en la rubuja sako. Ĉar estas malpura, sed poste ni purigos. Okej. Kaj ni nun estas finfine je la besta parko. Tie ie estas la besta parko. Kaj ĉi tie ni ankoraŭ trovis rubaĵon, kiun ni devas kolekti. Iu homo metis sian ujon tie, kaj tie estas la rubujo. Ne faru tion. Do, mi pensas, ke ni jam havas multajn rubaĵojn. Almenaŭ 10. La homoj forlasas tiom da rubaĵoj. Ĉu ĝi eĉ eniros? Jes, funkcias. Kie ni estas? Ĉi tie estas bestoj! Saluton! Ĉu vi iam konsideris, ke la hararo de Emerson povus esti uzata kiel florujo? Mi bedaŭre ne povas montri mian haron nun. Eble iu povas filmi? Ĉu mi filmos? Jes. Ho, estas sako antaŭ la kamerao. Jes. Do ni kunlaboras kun Fajremon kaj ni trovis belan lokon kun multe da rubaĵoj kaj floroj, kaj jen Emerson, jen Fajro, Mangirdito, montru vian floron. Jen Mangirdito. Kaj, oh, Emerson, vi belege aspektas. Saluton. Je via sano. Je via sano, karaj. Je via sano. Estis la plej bona parto de migri iomete en la arbaro, estis la Einkehr. Kiel vi tradukus Einkehr? Jes, bonvolu. Reveno? Ne. Reveno, ja, la laŭvorta traduko. Enveno? Ja. Mi ŝatas, ke ni prenis bieron post 20 minutoj de promenado. Jes. Ni meritis ĝin, sendube. Ja ni devas gardi de nia mensa sano, ktp, do. Jes, trinku biero por via mensa sano. Tute. Jen bona konsilo de la bierknabo. Kiel vi jam povas konstati, Jordi multe ŝatas fari estetikfilmetojn. Ĉu Benedikto havas floron? Ĝi havas sian propran floron, sed ĝi ankoraŭ ne naskiĝis. Ni atendu la tempon de Benedikto. Jes. Ĉu vi venas al ni? Kiom ĉarma! Saluton! Ĉu vi havas ion por manĝi? Jen! Ĉu mi povas Ni nun alvenis al iu konstruaĵo, kie estas etan parkon, kaj ni nun faros eble aliaj defioj, eble ni manĝos, mi ne scias. Estas ege frue por manĝi. Mi tute ne scias, mi ne vidas, kio okazas. Ĉu vi pensas, ke mi bezonas pli? Jes. Bonege do. Mi estas ĉi tie por vi. Venis pli da homoj, ĉar la bierknaboj estas tiom ŝatita universale, kaj biero ĝenerale. Tri teamoj decidis iri enen por ripozi, drinki kaj diskuti pri la fonetiko de la hispana lingvo. Jes. Los Estados Unidos. Jes. Saluton! Ĉu vi estos novaj esperantistoj? Pensas partopreni en ĉi tiu jara JoKo? Oh. Jes? Jes. Jes. Jen la tuta hararo de Emerson. Bone, bone, bonege. Ĉu ĉiuj ses koloroj de la ĉielarko estas en mia hararo nun? Oj, mankas bluan. Ho, ni bezonas tion. Mankas bluan, ruĝan. Ĉu vi volas beron? Ĉu vi? Kial ne? Jes. Oh! Pli da publiko. Vidu! Ah! Bup. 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 Do, ni gravis. Trovis. Kurva. Sal. Ni trovis berojn. Framboj. Kaj ankaŭ fungojn. Fungojn. Tio ne estas tre daŭripova. Ne ĵetas rubaĵon for! Ne, Benedikto, ne. Ne. Foreta Angelino. Iru? Ni iru al la lago! La violaj kateidoj trovis novan verdan amikon. Jes. Vi havas spektantoj. Kiom bela. Ni ĵus atingis la bestoĝardenon kaj estas... Wow. Kiom bela. Ni vidis la unuan beston de bestoĝardeno kaj ĉiuj volas karesi ĝin. Ah, ĝi pisis. Verŝajne li timas. Ve, kompatinda insekto. Sed tiel estas la homoj nuntempe. Vi pisas sur ili unufoje, kaj ili subite ne volas esti viaj amikoj. Foriru nun! Vidu, kion ni trovis! Saluton! Vi estas tiom bela! Do, ŝajnas, ke ni trovis la ekzaktan lokon, en kiu tiu foto estis farita. Ni esperas, ke estas la ĝusta, sed mi pensas, ke... Sal, sal, sal. Wow, kiu venas? Ĉar ĝi estas la ŝafprezidant. La lasta venas, la ŝafprezidant, la lasta venas, la prezidant. Ĉu vi scias lingvo de la... Jes, mi parolas la ŝafan. La ŝafan. Ĉu vi sukcesis timigi? Mi havas pli grandaj konoj ol ĝi. Bee. Kaj Fajro ĵus portas manĝon por la ŝafoj. Jen por ĉiu ŝafo. Na, eble ne por ĉiu ŝafo, sed por unu mi kredas, ke jes. Jen por unu ŝafo. Oh, okej. Ŝajne la ŝafo-prezidant estas la plej bone edukita ĉi tie. Donu al la prezidanto. Ne, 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 mi ne volas. Ĉu estas laboro flanke? Ne. Estas preskaŭ plenita. Sed oni povas ĉiam aldoni pli. Jes. Do mi estis prenanta foton de Sofia apud tiu ĉi konstruaĵo kaj mi sidis por preni bonan angulon kaj tion ĉi ortion ĵus pikis mian pugon. Jen la kulpisto. Ne, sed la mano estas enorma, sed mia pugo ne estas enorma nun. Unu bovino muĝas mu. Du bovinoj muĝas mu, mu, mu. Estas bovoj, fakte. Unu bovo muĝas mu. Ni faras foton. Fajremo kaj la Ruĝa Teamo alvenis al la loko, kie la verda insekto estis kruele forlasita de la Violaj Kateidoj, kaj feliĉe ili decidis adopti ĝin. Do vi estas pli bona ol kuniklo. Ne estas kuniklo, estas la rapida kuniklo. Mi ne scias kiel diri. Bone, mi ne scias. La rapida kuniklo. Bone. Rapida kuniklo. Saluton. Kia bela barbo! Kara loĝanto, diru, kion vi uzas por via barbo? Nun Emerson havas ege intensan diskuton pri radikoj de vortoj kun tiu aglo. Mi parolas la aglan. Ĉu vi faros kurson dum ILK de diversaj bestaj lingvoj? Eble mi devus, eble mi devus. Ni povas aldoni tion al la programo. Jes, certe. Saluton. Wow! Rei, ŝajne ĝi ne ŝatas nian neston ĉi tie. Eble ni jam ĝenis ilin multe, do tio estu ĉio por hodiaŭ. Memoru ŝati, komenti kaj kundividi la videon al ĉiuj viaj amikoj. Abonu la kanalon de TEJO Esperanto por pliaj videoj de Esperanto senlime. Manĝu legomojn, trinku akvon kaj ne forgesu la akuzativon. Ĝis la venonta! Ni ĵus trovis ĉi tiun nulon, kiu ĵus invadis nian sakon. Kion vi havas por diri? Saĝe, vi diras nenion.